Amasan Kukiwood Star hin ve jouse nabon uvin kahin lem uvin. Chule tuni lha a ikihoulimpi diuva aphat mantam tah hin pe Gollhang Minno Kukiwood actor, ama chunga jong kipa thu isei uvin. Kukiwood Star hi Kuki nam sunga actor, actress inei ho, amaho dohsangna dinga hung kibol ahin. Athupi chu eiho le eiho ikidohsang lou le koiyin eidohsang diu ham ti ahin. Hijeh chun Kuki actor, actress inei ho support na a video hin ve jousen like, share neina bolpeh diuva kahin temu hintin. Tuni lha hi talk show, abang khat in seile talk show ati ding. Chuteng le interview jong hi, aban le seigil khomna jong hi, a topic chu The Hidden Truth kiti ahin na. Success story ahin. Hia chu tun lha Gollhang Minno ahin. Ama hi, amasapen in, Gollhang Minno, Kukiwood Star te naphat mantam tah nahin peh uva, tuni lha a chulai a na fans ho ahin mipi in ahet lou ho nahin seidoh tei ding ahin kihoulim thei dinga naphat nahin peh jeh uvin, amasapen in nachunga kipa thu kahin sei uvin. Amasapen in nang hi Minno ti a hi nakihe jing hin mi atamjo hin. Hijeh chun nang hi, nangma le nangma mipi masanga introduce nahung kibol dinga request kahin bol ahi. Ale. Tua na kasei, kamin hi, a Minno tia min het hi, kamin jong hi, ka nickname tile Minno ma hin na. Hichu ga kisei sao jep le. Mun tina hi, atu dinmun a hi, ka stage name ma hi, Minno tia koi le hin, mi jouse Minno a hetna chu chu la hin. Sijol ning a khu, kamin khu Minno, Sijol ning film a khu, hichea khu, mi tampi hin kamin khu, a film a kisah thu dan a gel jong tampi um in na. Hoiche jong le sedih pon chi, kamin tah chu, kamin tah hi, hile Jangminthang ahin na. Minno jong hi, kanu in ngailutna neitah a eisahpi hi. Ajeh hi, insunga aneo pen kahi jeh a hi kanu hin ngailut tah a na, Minno, Minno tia hin eisah hi. Kipa um e. Ata chuteng le. Seiyo. Ka umna hon kan sei pe, ka umna hon sei pe pe nge na. Hin sei ta. Chuteng le, keiho insung family hi, tun vang kapa um tapon, kanu vang chu adam nalai in, ucha hi mi get kahiuvin, pasal gup toh numei ni kahiuvin. Pathen lungset in, ka u te hi numei ni, numei teni toh pasal ni aji nei in, cha le nao jong anei uvin, chuteng le, keiho ka ucha kabon uvin, Pathen lungset in kadam nalai uvin, chuteng le kachennau hi ahile, tua hi Lamka, Churachandpur, Tuibong, DM Veng, chulai muna tong ahi. Kipa um e Gollhang Minno, ahile, tun, ipi jeh a film industry a hi nahung lutna, ahilou, ahile, ipi a kona nahung kipatna, ipi ti nahung kipatna, film star, eiho society a dinga, Kuki society a dinga, ipi ti nahung kipatna, tua hi, Kuki society a dinga actor khat, film star khat nahung hi thei ham ti chu achomlam tah in nei seipeh o. Hiche achomna thei pen in sei inge kating na. Neokhat jong chung sang mai thei kati chu akichen lou in sei inge kating na. Thingpet in kisei lang hile, kasei dan hi min thanom lou sasa lutna gel jong hung um mai thei hin, nin lah thempi uvin lang. Kei hi, ipi ham film lang hiche langa hi, kaneo a pa, ipi acting lang hiti hi thanom a hin bol a hung lut ding ti hi gel jong kana gel kha pon na. Ahin, lasah lang khat, lasah vang ho kana thanom in, la kidoi lou kahi na. Achuteng le, kahung lut patna hi kisei le, Gal masanga, kei hin gari kana tol ji hin na, gari, gal masang hoa chu. Ahi chu lekha kasim talou hin. JCB kana tol ji hin. Hiche Lamka sunga, town sunga kana toh lai a chu, gal masang jep a chu. Khatvei hi, tua, brother Tony Sangboi na. Ama tun kana kihen, ama khun, ama khoi le, mi, amin Hoisela ni nei tan na. Ahi chu, Khangdong Nu Thoi kiti album khu na vet kha diam, na vet kha lou diam vang kahe pon. Hichea khu a side a dinga, in ti mai kei jong chu ka on pet ahi a chu, hi kamu ati, kamu bol jing u ahin. Hiche jou a khu, phat a khu, anung a ban chu um kit talou, gari kakitol kit le. Phat hung che, hung che, tukum gal kipat a chu, atheng theng in kisei lang hile. Duty ka um lai tah hi, hiche Ahsi Jolning film director pa khun na. Tony Sangboi koma khu ka number an kilah hile kilom in. Pathen thilgon jong hin tin, hiche chu duty ka um a chu, ajeh chu kei experience jong neilou, shooting jong bol kha jong kahi pon. Ahile, a director pa toh chun kei hi ahi tia kihe kha jong kahi pon, mu jong kimu kha lou, hou jong kihou kha lou. Hita chu in call in tin, film a shooting dinga khu in mu asei jing le, ipi ti sei dia, in call khel ham tia kagel diu jing ahin na. Ahivanga chu aman hoitah in sei kit le chu kei jong chun. Thu khelou a chu hi nge kamu ati kit le. Hiche a pat a khu, hiche khu kan kap mo le. Pathen lungsetna, mipi, mi vetnom le, ipi ti sei dia, mi ngailut ahung kichang in na. Hiche a pat a chu project hi aban, aban a kan nei thei hi. Hin sei o, hin sei o. Hiche amel le sum thu nan ti sene hon sei ding kating na. Kan sei lona chu mi khat demna le mi khat kathangthipna le ka WhatsApp ja kan sei hi pon na. Ipi ti sei ding ham. Khat le ni, khat le ni ihet jeh a kisei kati chu. Thil tua kan sei seniority dungjui ti ho tabang kati chu na. Achi lou jeh a chu langkhat na, tua ei sanga senior peh ho, masanga ana pang ho, khat ti tau te, pasal khat shooting an bol ding, ale numei shooting kha lou beh khat chu, amel hoi jeh a, hung kisutu han chu a. Hung kisutu han leng hiche a chu, a producer ten koi ham khel lou henge. Numei lungchim in ahol jo ma hin hijong le. Thil kiti chu, koi chu experience jo a, koi chu khat ham ngai hin na, ito, ipi ham, ibolna lang jouse ahi. Ahi chu numei chu, numei nu chu amel hoi man a chu, ahung panna teitei ding a chu, sum tampi kape ngai kasah lou na, kei chu, kei la na kati hi. Ahi chu um ji, khat jeh a chu. Ahi chi hung hi ting le hin, hiche jeh a hi, kei mu dan a hi. Tua ei chunga senior peh ho ho. Tulai a hi, tulai a, kei stage ho ti tau te na, tu khang nga ho hin. Akoi kasei nau hi pon. Tham nuisatna um ji chu a. I senior ho chu, alangkhat na chu hi, i kihoupi, i kideipi le chun, i kidai in tin khat jong le chun, i career pa ti le, i tohna pa chu, i senior khat chu ja ngai hi na. Tua, hiche a chu, tulai a hi, numei kimkhat jong hi, hiche bui ji kiti le, ama sanga, ana masa tete khat toh shooting khat jong le, ipi ham album khat an thua hi le, kiletsah pei jeng ti tabang na. Eiho, im le chat me, ang hi le. Pasal ho sanga hi, numei ho, chilanga, bui jat. Chu, social media mong mong a chu langkhat na, numei hi, amel a hin na, amel hoi a chu, thong la chen, lang pe gei jeng hin la, langkhat a chu. Hijong le, eima lunggel a chu, min i ngailutna i lap man a chu, iti sei dam, o, hichan kahi tam, i kiti ngai pon na. Kiletsahna ding um pon, chu. I kiletsah lai sia hi, aneo, anem langa kium in kagel in. Ajeh chu mihem kihin tin, kiletsahna lungthim ho chu mihem in khatvei vei kinei soh gei, kinei thei soh gei hin na. Ipi ham, normal tah a i um a, min i che vala a, ipi ham, min i houpi ahile, min i hou dungjui a i hou ahile, ajeh chu i het kha lou khat beh beh jong khun, min ei chu, i film a vet ham, i album a vet ham jeh a chu min ngailutna nei tah a, ahet kha banga in hou le khun, kah le hun lungdon ma um ji tho hiang le chun, hetthem ji ngai in na. I het kha banga chu in hou kit ngai in. Chuchu ahile, mipi toh chun, ipi ti sei dem, i kikah tu le hung hoi in tin, chuting le, min jong, o, hiti ti min seisetna jong hung ol in tin, chuting le mipi jong hin support na hi hung kal kal ta ve ta. Ahile, actor khat hina dinga hi, film industry a hi, actor khat hina dinga hi numei hile, pasal hile, melhoi poimo jo am ahilou le talent poimo jo am? Ti dan chu, thepna pa chu poimo jo am, acting thep chu poimo jo am, melhoi chu poimo jo am? Chapang thusei kisol le, ani nia chu poimo cheh hi na. Ahin, film, acting iti teng le chun, henge, mel a min avet nom lou min tin. Ale, ipi jeh a acting kiti ham, acting chu, acting ahi jeng in la, lang hala. Alang, min, ipi ham, shoot, film a, khat mi acting a, min acting a thep jeh a min avet nom jong um a na. Amel hoi jeh a min avet nom jong um ahin na. Ale jeh a chu acting, film a chu acting kibol ahi. Min, na mel hoi jeh in kavet nom e ati toh. Acting na them e, acting kavet nom vale ati chu, hoiche chu thupi jo am, kati dan chu, kihe jeng ahi na. Chu, acting thupi jo e. Ajeh chu acting hi le meu si a sel jo e kati hi kei vang chu na. Melhoi na chu henge. Iti kikema hile chun, amelhoi ma kijeng in, Pathen sem chu, ihoi mo e kiti ding ham na jong le, mihem hi na chu, mihem hi la chu hoi isah, hoi isah lou thu um thu hin na. Acting in ima jouse sel. Ajeh chu, mi melhoi tah khat, mi melhoi tah khat jong chu, a acting chu, ko hen hunan bol ahile na, amelhoi na mang jing chu, ivet na hile. Ivet nom lou jeng chu, ako tave, chinu chepa jong chu kitin tin na. Ama hoina thu kisei talou chu ahi. Acting hin, mi acting them ho khu ivet na hile. Ei mit vet in amel hoi kisa hi jong le. A acting jal a chu, a acting thep jeh a chu kingailu in tin, ipi ham, kidei jeng le to. Acting pa, acting a chu 100% in poimo kasa e kei. Nang ngaidan a chu, melhoi sangin acting thep chu poimo jo ahi na. Ahile aban in che kit iten, acting school hi la inei pouvin na, eiho film industry in. Kufida jo jong Kufida jong nahin min pha in. Kufida in jong acting school anei am ahilou le, kei in kahet lou ham? Acting school chet vang chu, kahe pon ahin, kei film lang kalut masang ti lang na. La gal masang hoa chun, Kufida min ahin workshop, ipi ham, acting school, lang training vang chu, khatvei vei khu ana nei ji ve, kajah jap jap jin na. Kei lutna pat a vang hile, tile, agal le tul hi to hin, chuvang hile, kei jong kajao kha pon. Thu sei sei vang ahi, kasei ho jouse, rule si khat hen lang, acting hiti kati min, hen hen lang hile, ahi, hoi langa film kitho a, ipi kihi jou ham na. Ya, Kufida vang chu khatvei vei ana bol ji a workshop na. A director ho jong ahin, tile, acting jong, actor, actress ho jong ahin, camera angle khat ho, camera khat ho na. Khatvei bol vang chu abol jap jap ji, abol jap jap ji. Kei vang kajao kha poi na. Nangho company jong hi Kufida a affiliated nahiu chu na. Kufida noiya nakikhai u chu na, nangho company ti tate. Aban a kipa um e, aban nache kit ten. Acting a hi ipi role hi na thanom pen am? Acting role a hi kei ka thanopna le tua ipi ti dem emotional scene ho ka bol sang a hin, keima kilunggel dan a ka ti hen na. Tua emotional scene ka bol sang a hin jong thim jong ka ti ta ka kigel, ateng le keima jong ipi ti sei dia, ka kipachat jo ding a ka kigel a role le mi mu nung vang chu ka chan ta lou ding a. Ajeh chu eiho hi film ahi khu kihemil ji tabang khat. Film vet dan kithem lou ti dem. Film a role dungjui a khu atah a jong hi mi kivet chat jin tin chu khu deium lou tah khat ahin na. Ajeh chu film chu film ahin, acting chu acting ahin. Thothu hi he suh kei ven na. Hia khu lah thim di deium in. Tua ken ka sei pen chu hile, thim jong e ta ka kigel na pen chu ipi ham, a role di khu, a film a ding kisei hen lang hile. Hita a screen i vet na hile, ipi ham, good boy thet di na. Innocent thet di. Good boy thet di kivon ho, good boy thet di hei vang a chu ipi ti sei di ham. A lungthim a kichim ho ko. Mi jon chi ti di ham na. A lungthim se lo le. A mit a kichim ho ko ti le. Mi phalou ho lungthim, mi phalou ho um chan ti di ham. So khu bol leng kilom jong e ta ka kigel. Ahile, abana hi, mabana hi ongoing project jong na nei tei ding tahsan um in. Na career hi film a hi, na career hi film a hi nei pai pai ding na ti am? Ahilou le ipi lunggel dang lungtup dang na nei am? Chuvang hi career a nei pai pai di le nei pai pai lou di hi, ting tah sei ding in. Ken jong ka sei thei poi na, sei jong ka sei ngam pon. Ajeh chu khat pen pen in jong promise ka bol nom poi na, ajeh eiho sung chu he ven na. I masanga chu ipi hung hung di ham. Ahilou le tua sanga film line industry hi hung lit cheh cheh a, hung hoi cheh cheh a, marketing hung hoi cheh cheh di ham. Kihel lou. Tua sanga hung down di ham kihel lou na. Hiche a chun ka sei thei pon. Ahijong le, hiche chu aphat dungjui a na. Nga ngem, ti pong ka ting, chi pei pei ngem, ti pong ka ting. Ahin, ka damna ahile, phat ti le, tu ka khanghoi kah ti di ham na. Khanghoi kah phat chom khat ahi, phat chom khat sung hi thim hi jong le, min mi ngaichat ka hi thei lai sia vang chu ka kipe got de na. Ka phat ka pe got de. Kipa um e, mabana na upcoming film ho jong vet nom um ding tahsan um in. Ahile film iti phat le hin, actor, actress iti phat le hin, acting chu ahi jing in. Ahile, tua chu jou jou thu, jou jou kibol thu tina ahin na camera mai a. Kibol thu tina ahin acting iti phat le. Atah tah hilou, ahivanga atah tah banga bol ding tina ahin. Atah tah hilou, ahilou atah be tah khat ahi a kibol ding. Atah tah hilou khat, min atah tah ahi sa jeng thei khop ma, hung umdoh na dinga hi practice ho hi poimo am, ahilou le ipi poimo am? Nge, practice chu film line lang seh seh a, angaicha hi pon, ipi ham. Mihem ijakai itoh ithamna lang jouse a chu hard work na, practice, hiche chu umlou a le chun lolhinna jong um thei pon ti tin ka gel in. Tin le, ga sei ding, kei jong ka kiphalam in, ajeh chu, a acting langa a thim jong ka hi pon na. Ahijongle, keima chanchin ikhat na vang hile, keima self train ti ding, apoimo pen in. Ajeh chu kei jong phat jousen vang ka changin hiti khun phat jousen ka bol dih pon ahin. Masang lah, hiu lah a chu, khatvei vei hi insunga hu mirror a ka kive jin. Ajeh chu ken kana sin hi, ha kana sah pen na. Ipi ti sei ding, ngap nang ka ngap sat lou pen hi, Ka first game a, kana sin ngen kanei khat kei u le, abana kana ngen kahi le hin, neo khat beh kaga tin, kei ham bol lou le, kaga tin, kei le kei kakibol jin, ahin, atua jong chu, i chu mang khi di pon tin, mirror han kakive jin, ipi kana sin ho hi kabol jin, thucheng kasei jin. Hiche thucheng ho tabang kasei a, hitia hi kaka le, akilom in ahilou, hitia hi ka le, ipi ham, ine asoi ahilou, hitin, mi vet ding anal poi ahilou le, ti ham tabang. Hi, keima lunggel khat na ho na. Akivet ji le hin, kanu hon masang chu, khat vei vei khat jin, sun ho la khun. Angol ihisah lou ji hin na. Lungdong ji, angai ngai ji, abang le khun adammo, lupna chunga ho peng ihisah ji, alung a lungdong ji, lunggim tah a hung ngailut le. Imacha nahi ji lou ti ho tabang khat khu na. Hiche khu, hitia khu kei jong kana kitrain thou e. Kipa um in, lungset um tah nahin, ajeh chu film industry kisuhthet inei uva, acting school ho inei u le chu changa hung practice. Henge, changa chu eima hard work chun eilolhinsah ji ahin na. Hichu hard work abana chun plus akithopi ding chun acting school ho vel chu kisuhsel in nei leu hen. Nangho actor, actress ho adinga jong ichan a nom ding ham ti chu gel a le ginchat um in, mabana jong akhang jing lai ihiuvin. Mabana jong chu tabang chu in neidoh diu ikinem uvin. Tun, abanin, topic chu themkhat achuh langin ga lut le hen. Ahsijol Ning film nabolna uva khu, ken asen khat kamu a kahaimil theilou khat chu. Naloipa hita pasal khat, nanungah nu lima namu a. Hiche lai scene pen nabol dan u khu themkhat nin seipeh u. Hiche khu hi na, kati dan chu. Ahi chan in kibol doh jou hi jong le, acting tile, isei sei na, isei sei pa ho khu, hiche khu hin. Hichu, kibang khu nin doh le, la kisei khat na le. Aha, dan dan khu, kiserious jong kiserious thei lou khat a um hi na, hichu, henge, numei nu toh chun, ihi a le chun, alang khat a, adan dan khat um chu tile, kijahcha ji jong lam lam na, numei le pasal chu, ipi ham, a dialogue dungjui a chu chilha jal jal thei na chu, ahivanga chu, pasal khat, numei mit na ga mu a, acting, ipi expression ho le ipi bol ding kiti chu, ilung, imit isina ibol a, ipi ham, practice ibol a, camera kikap masa kati na. Hita hi, ipi ham, mit sina igel a jong le khun. Kiduk, kimu geh gu in tin ko, ipi ham, ko kiti le. Ajeh chu, imasang tah a pasal hi di. Ilungthim a hi numei a gel ding na. Ilungthim a chu numei a mu ngai ta chu. Ahile, i acting pa chu, ajeh chu, numei le pasal chu ikivet na jong le, a scene khat na chu, ipi ham, numei le pasal kikah chu um jeng tile, a scene na kasei pon na. Thei chu, chu pasal le pasal ikivet le chun, numei a gel a ita ibol vanga chu, ipi ham, hahsa momo hin na. Chu ho vang ho, chu ho ko hah kasa, kei vang hah kasa e, nan sei le.